all are doing great. Apni khan sob bhal ase hola. Morom pora video last tak sai dibi koina request kuri ase. Apni khan notun thakile channel subscribe kurna, bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. Aro apni khan notun thakile moi la Instagram page bi follow kuri dibi koina request kuri ase. Good morning, viewers. Apni khan sob bhal ase hola. Welcome kuri ase moi la channel te. To aji la video te specially moi apni khan ke ekta points to discuss kuribole etu video banai ase, about local guarantor. Manu bishi moi ke hudi thake aro local manu, non local manu khan bishi hudi thake ki keneka moikhan guarantor to pabo koina. Ajikali in social media khan te, news khan te apni khan saishe koile to bishi manu khan tu etu Inner Line Permit, ILP nabanai thaka tu reason ekta thaka tu, main reason thaka tu etu local guarantor lai ase point ekta tu. To etu local guarantor kun hobo pare na, moi etu point te aji discuss kuribo. To first of all, Inner Line Permit, ILP implement hoina ase, manu khan banai ase, aro kunba khan tu bana nai. Aro saishe koile tu manu khan tu ILP la related issue te hoile etu local guarantor la problem bishi face kurina ase. To moi kobo mon thaka tu hoile local guarantor khan tu landlord, malik, mati malik hoile bi apni contract kam kuri ase, contractor la cement work la kam kuri ase. To apni ke ana manu Assam pora, apni asul to Assam la ase koile Assam pora apni ke mata manu khan, etu malik tu tai bi ekta guarantor hobo pare. Apni la rent, apni rent thaka ghor la malik tai bi guarantor kuribo pare. Aro if you are working in any institution, school and all, they can be your guarantor also, like the authority, the management, the trustee, the owner of that particular school can act as a guarantor. Tai bi guarantor hobo pare, school la malik khan bi. Nohole bi apni ete job kuri ase, alag department khan te job kuri ase. To job kura tu hoile, apni la job kurile tu, for example, apni government job kurile tu, etu la bi alag ekta rules and regulation ase, government job la kuri thaka la tu hoile. To departmental heads, aro hoile bi apni etu mati te buhi thaka la, main tu etu tai ke guarantor, as a guarantor apni approach kuribo paribo. Manu khan tu bishi approach hi nakore, approach kurile apni guarantor pai jabo. Aro bhal para approach kuribi, tahan ke approach kurile apni khan as a guarantor pai jabo koina moi etu video la through para koi ase. Especially etu guarantor la hi moi apni khan ke kobo thakishe etu video la through para ki guarantor kun kun hobo paribo, alag alag manu khan guarantor kuribo paribo for Inner Line Permit. Aro etu jaina online te apni khan banabo paribo. Aro online te apni khan bana time te bishi charge bi nakuribo, tahan banai dia tu computer thakile, apni la nije la computer thakile apni document scan kurina dhalibo paribo. Aro OTP khan la problem ki ki face kuri thakile tu network ekta bhal thakibo lagibo apni la. Apni la network setup aro internet connection bhal thakile hoi jabo apni la etu. To moi apni khan ke etu request kuribo mon ase, viewers khan, family members khan ke eku doubt thakile etu video related, comment section te janai dibi koina request kuri. Thank you so much for watching the video.